Okay? Okay, loaded. Proper grip sa relax lang muna. Yan. Firing. Relax lang, inainig kalabit. Mong kamot, inigas mong kamot. Wala lang, sunod lang. Pwede ka mag-rest ha? Pagkapoy. Nice one. Not bad. The feeling. Para at least, pag start na ka ng marksmanship, matingala ng instructor, kaigo ka. Eh dati kami di may kaigo. No, di may kaigo. First time pagod. Yan pagtudlo, stricto kayo. Kulba. At least karon, at least naka-experience. Proper. Huwag niya pong kaani. At least, pag kuha nila, sigpo, ikaw na matudlo sila dito. Yung mga classmate. Isa pa siya karaw. Napay, ayas sir. Napay na sila man. Okay. Tingnan ko na kahapon. Sabi ko kanina. Example, pag mag-open slide siya yan doon kasi ang mag-looking bala. At ngayon na, mag-insert ka, imong kasahon. Kani, pag sample mo pag mag-shoot ta, pag mag-hurt ang bala, automatic siya open slide. Yan siya. Then, release mag, insert ni mo na Isa pag release mo. kani. Dara. Pinduto ni mo sa imong right thumb. Insert mo magazine, imo nang i-down. Loaded na. Di na kailangan kasahon. Oo. Try. Example, humana nag-shoot. Release mag. Take sa mong left. Ano? Pag mo release mag ka, dapat na mong left mo kuha. Sige, release mag. Ikalay mong kamot, i-adjust yan. Nice one. Sige, insert magazine. Always mindful na finger out always. Yes. Then down slide. Use your this one. Pwede dyan mo, makabot ka. Down. Sige, down. Okay, loaded na. Proper gripping. Okay. Self up. Detas. Na. Ready. Firing. Ayan, tara. Check ang barrel. Finger out. So first finger out. Release back. Okay, i-down ang slide. I-down ang slide. Kana, i-down. Sige, pa-down, i-down. Sige, down. Okay, i-dry fire. Hammer down. Sige. Yan. Ingana ang procedure pag once humana kag shoot, to clear lang, clear na imong barrel. So, example, mana empty na. Release mag. Down slide. Show clear. Na empty na yun ng wala bala. So show clear, it means humana ka. Na siya. Kaya mag-add. Mag-add sa dungag pa ka? Ikaw, gusto ka? Gusto pa ka? Okay, ito, sino? Okay. Wapo man sir. Mostly ako mga first timer dili kay Igo. Sa puti. Not bad. Collection mo na lang. Ha? Collection mo.
Pwede i-keep souvenir. Sige, picture ta.